Hola, soy Pablo Salinas, neurólogo, y esto es Receta Retenida. El apretar los dientes de manera inconsciente, generalmente estando dormido o a veces despierto, es una enfermedad. Es una afección que hace que nuestra articulación temporomandibular, la que está acá, se inflame y duela. El estar apretando o bruxar es generalmente el síntoma de algún estado angustioso. Otras veces no tiene una causa clara. Como sea, requiere tratamiento, porque puede empeorar una cefalea. Aparte de eso, el bruxismo genera dolor, inflamación y muchas veces puede generar un desgaste crónico de la articulación temporomandibular, con grandes problemas en la apertura bucal y por ende en la alimentación. Bruxar puede ser un síntoma y otras veces es una enfermedad, pero en ambos casos requiere manejo y tratamiento, a veces con fármacos, otras veces con terapias no farmacológicas. Si has notado que estás apretando los dientes porque al despertar tienes dolor en la articulación temporomandibular o ha existido fractura de algunos dientes de manera de causa desconocida, es el momento de consultar con tu odontólogo.